mga kasimanwa, makaistorya naton makaron si kasimanwang Mark, imaw ra rong magueang it raya kara nga biktima nga nasapuan nga uwa eon it kabuhi sa sangka sapa, no, sa may bahin it Barangay Huyaw-Huyaw sa banwa kara it Numancia. Kasimanwang Mark, pwede nimo maistorya kung alin gid ana rong natabo ngara kaina nga hapon eang? Bali kahapon pa bi ma ro naduea. Alas 10. Kay pan Miyerkules kahapon ma ta. Nagto na idto sa pihak nga barangay, nagasinampok kuno idto, gahinambae. Ay, gin-rescue ma ta Miyerkules to, may nagsugid abi nga tagaan it baeay siguro nagtawag. Pagtunan to, anang tan-awon baga. Kay gin-istorya man it pulis kahapon ay normal man ta ra anang sabat. Pero gin-atake it imaw it ano ro ni nga depression. So, may ana gid man ta gali, sir, nga masakit? Kag hinundo na ra anang inom, tatlong adlaw nga indi man makainom ay na-atake man depression dayon. Diin man lang, epilepsy anay bago mag-depression imaw. Oo. So, kaina, umpisa gali kahapon, mga anong oras gid imaw ra, sir, naanuhan ninyo nga uwa eot-a imaw sa inyo? Mga alas 10 gid kahapon. Alas 10. Pero before duyon nga uwa imaw nakauli, agahon duyon, sir? Agahon? Agahon kahapon ay naglaom man ta imaw sa pulis nga mauli kuno imaw, makaon kuno imaw, gutom ay. Uli man ta imaw pulis. Ay, tawo nga ginhatod it pulis, so nagpaktas man ta imaw sa anang ginhalinan adto man. Ay, kita man ta kuno sa mga kapitbahay, idto man ta imaw sa amon nga likod. Gahinambae gihapon siya, gin-istorya. Ay, pag-abot namon sang bayaw ay inusi, uwa imaw idto, ay nagsueang man abi rang bayaw it rescuer, ay pagbalik na, uwa imaw idto. So, kaina, paano gid, sir, nasapuan dong wasi imo nga rang manghod? Idto imaw na ginasapuan sa tubi, idto nagapanyo ta imaw. Eutaw ta imaw. Pero dikato kami kahapon, binalik-balik, dalawang-balik ako didto kahapon, wa ko imaw kit-i. Wa mo ta imaw to nakit-an. Wa, pero kaina gin-review man namon it agahon. Di tatlo kami. Wa man gihapon ay, wa gid imaw maagtunan, ay naa gid man sa likod, ay puro abi may mga ano, mga barbed wire. Mga ala 1:30, ay sampit karang mga kampod nga buligi man niya, usoy, idto gid imaw kunda. Binalikan namon imaw idto ay nag-eutaw siguro imaw, idto ta. Mauno eon do eawas it imong manghod ngara, sir, kat masapuan kaina? Gakueb ta imaw, uwa ta imaw kabuhi. Maano ta imaw, sir, daog ta gid? Oo. Alin gid rong posisyon nana? Nagadungok mga ano. Kakuob, nakakuob ta imaw. Oo. Oo, sa may ano gid, no, sa may tubi gid, tubi, sir. O, alin do trabaho nana kara, sir, it imong manghod? Wa may mag-obra ron, bawal lagi kana mag-obra ron, dati nadadaan namon sa mga gatakod kloro kay sobra man sa init, na-epilepsy man rayon, atake. Pero may anang pamilya ra, sir? Wa, wa man. Wa man imaw it asawa, man imaw it unga. Wa. Pilang dag-on eon ta imaw ra, sir? 40. 40. So, may ana ta gali nga ginabatyag eot-a nga depression ag ano, epilepsy. Epilepsy. So, pilang beses eon ta imaw na-atake ron, sir? Abo ta na beses na-atake kana karon nga pirmi man na-survive. Ay, bali naagapan eon mat-a imaw. Hambae kana, ay di kamo magsalig sa tubi, sa baybay o sa suba. Naligos kamo sa suba. Basi wa kamo makapanog, gidali ka. Ay, sabong ko, maya na, ginamat ko, binabaha niya ito, nagpaligos imaw. Ginhambae man namon imaw, ay di na magpati, kailangan magtumbo to, inom-inom abi. Ay, tabok abi sa na magbakay inom. So, pero kahapon gali, before imaw nga maanuhan ninyo, mapan-uhan nga wa ta ngani imaw nakauli sa inyo, hay, ano, iya, haanuhan pa ta imaw, harespondihan pa ta imaw atong kapulisan gali ron it agahon. Hay nag-inalin ta imaw, sir? Nga, inambae man to sa mga baeay na to nga may kuray. Hilong? Wa man ininom. Na tatlong adlaw imaw wa kainom man, basta pag-abot abi tatlong adlaw, di makainom, ay depression eon din kana atake. Siyempre, di makatueog. Duwang adlaw, duwang gabi ron, di makatueog, ay pagkaaga karon ay dun dayon na-depress imaw. Sa may siin gid a kamping nga baeay ra ana nga ginainanuhan, sir? Purok 3 man to sa, kato man sa amon banda. Sa Huyaw-Huyaw. Huyaw-Huyaw man. Sa likod man amon banda. So, ginreklamo gid imaw ron, sir, it, ano, it dato nga, ano nga gin-alinan ngani nana ito to, sir? Yung ano man lang, sampok-sampok ro. Baeay. Baeay ito, gate baga kuno, kahoy. Dun man lang. So, ginreklamo ta imaw. Tapos, iya ana imaw ginpapahuway it aton nga mga kapulisan. Wa na ba ko sayod kon habuon nanda, mas nilang ta mga nako kon habuon it kapulisan para makuan ta mga nanda, siyempre, gapilinanaw ta abi imaw, pinadako ta, basi makasakit baga imaw. Duwang tawo, ag nano ba, nahipuot, ag isampok na baga sa Mga kasubueang nana ron. Tapos duyon ta pagka-alas 10 nagaeaungot ra indo mga wa uli imaw makaon. Tapos, after katoy wa ta dayon. Wa ta imaw ninyo nasapuan, gin-inusoy ninyo imaw, pero kaina wa ta ninyo ray nasapuan ngara nga. Sin-o gid mismo nakakita, sir, ikaw? Kami magtatlo. Oo. Tatlo kami nag-usoy dito. Sa lima, ano man abi kami nag-usoy, hay nagbueagbueag kami. Iya kami sa pihak nga grupo, sa pihak nga grupo. Hay naghiwalay man kaming tatlo man. Oo. Sa akong kaibahan sa bilog nakakita, tinawag ri nana ko. Kamusta ro gawas it imo ngara nga manghod, sir? May mga, wa man ta kamo nakita nga mga lastro abi mana? May ana nga lastro man iya, dati man ta ana nga lastro sa kilay ag sa ueo nga taga-epilepsy kana. Pero mayad eon man ta to, sir. Primerong gabii, pangalawang gabii, pangalawang adlaw pa gin-atake man imaw. Okay. Pangatlong gabii eon hay So, makarang, ano ba, makarang nagligad nga Domingo, inatake ta gali imaw ron? Pangatlong adlaw. Pangatlong adlaw na inatake imaw ron. So, after ninyo, kasimanwang Mark, nasapuan di inyo ngara nga manghod, alin do sunod ninyo nga gin-obra? Ay, wa eon kami, no choice eon kami ron hay naon man ag Gin-report ninyo lang? Gin-report lang namon sa, pero nag-ano man kami sa pulis, so nagpa-blotter kaina nga 24 hours nga wa eon abi imaw. Oo. Hay gin-report namon man niya ron niya. Kit-an eon imaw. Okay. Ginsueangan na pulis ag inda rin mo. Di no. Oo, siin makara eon do lawas sa mga manghod niya, sir? Di mo sa Anipan. Sa punerarya makaron. Oo, sige. So, ano na nga kamo, sir, alin do inyo nga mahambal sa raya kara nga natabo? Alin do inyo nga mahambal kara, sir, sa natabo ngara, sir, sa inyo nga manghod, wa man ta it natabo nga foul play gid abi mana, no? May mga nagsakit kana. Wa man it foul play, pirmi man abi makaron imaw, ano ta abi primerong sakit nga naatake. Duyon gid ang pirming pabalik-balik, tatlong beses nga kami kabalik-balik sa ospital. Sa ang beses nga nagaeumpat mo sa ospital, tatlong grado. May abutan it mga nurse. Guard ug nurse. Pasyente nga tuman na ing manghod hay sinaka man na. Sige. Duyon abi pirmi na. Oo. Ro biktima hay 40 years old, sir, no? Oo. Okay. Abo gid nga salamat, sir. Thank you.